buscando a esta gente, pero ya tú vas a ver lo que voy a hacer. Los voy a... Mira, está roncando. Ellos no saben que yo soy atentamente el zurdo. El zurdo, papi, el zurdo. Triple, en la cara, en la boca. Igual. Llevo 52 puntos, ¿y qué pasa? ¿Qué 52 puntos? Tú no eres Jordan. ¡Ay! ¡Uy! 482. 4, 5. Plita. Hola, Byron. 4, 5 para nosotros. Byron, acuérdate. Papi, que Ali tú no eres lanero. Toma tu mano. ¡Halo! Es que sabe hacer. Papi, pero tiré el diablo, estaba solo y ahí. Mira, tú vas a quedar aquí. No le pases la bola. ¿Qué pasó? La bola. ¿Qué pasó? No le pases la bola. Yo dije, Cabrón, cállate, que no puedes tirar. 5. Son 4. Mírale mismo, Ricardo. ¡Campeón! ¡Solo! ¡Campeón, Dylan! ¡Devuelve! ¡Ya! Yo grabé esa caída. Eso no fue caída, fue yo me tiré a sacar la bola. Lo que ustedes no pueden hacer cuando están acostumbrados a jugar callejero. Di que el truco que pasa. Ay, no eres hombre entonces. Yo soy mujer. Pero no. ¡Pase!
el brazo. Lo sabes. Mamá, que ya me metí, tú lo sabes. No te iba a pasar. Ya sabes, ¿no? Esto parece el profesor de inglés. Soy el profesor. Ya en el nervy. No, el profesor de ciencia. Es que yo voy a caer por aquí. El maestro de ciencia. ¿Quieres salir? ¡Eh! ¡No! Está en la cama. ¿Eh? Está en la cama. Ahí está. En la cama. ¿Dónde es esa cama? Ah, no, mira, de este. De Ricardo. ¿Tú tienes una? Ahí está. Esa es la de Ricardo. Sí, estaba bien, yo no quiso darle una cámara a Ricardo inmediatamente porque yo digo que a Ricardo le dé una cámara inmediatamente. O sea, que se la regalaron a él. ¿Sí? Sí. Y él dijo su nombre. Yo creo que estaba bien. Entonces queda un año. Esto, está bonita. Es para hacer el zoom. Ya. 3 minutos ahí, ¿verdad? Clavado. 4 TikTok. Yo cojo los videos. Yo realmente no me dejaría. Gracias. Vamos, mami. ¿Boste? ¿Otro más? Buste. Pau. Llevan hablando malo desde hace rato. Él siempre habla malo. No, pero en el video. Oh, Se supone que no hablen malo, pero. abusador. Step back. Oh. No me sale el tiro, lo llevo practicando desde ahorita. ¡Ia! Ya lo. ¿Tienes miedo? ¿Tienes miedo? Oh shit. Oh, steal. Steal! Holy shit, dude! Oh! Diablo, chico. Wow, Dylan, that's fucking crazy, man. ¿Qué es eso? Dylan, ¿qué es eso? Tutankamón. Mesopotamia. Diablo. Egipto, tipo. Ese está Ramsés 2, papi. Ahora estoy en Grecia. Ah, yo también. Yeah. Lo que pasa es que cambiaron de maestro, pues. Oh, ya. Y ella. Con mis calculaciones. Él la va a meter. Si no la mete, no son mis calculaciones. Ah, para eso. Pero que tú. ¡Métela que fue con mis calculaciones, nene! No fueron mis calculaciones, no fueron mis calculaciones. Yo no soy nerd. Sí, bruto. Easy. Mira. Oh my god. Tipo, meta, aposté $5 por ti. Oh my gosh, bro. Me guste. Sí, tipo, aposté. Tutankamón. A Ramsés 2. Diablo. Mira, dale, que esa es mi bola. Oh, mírate eso. Oh my god. Pega, oh my god. Oh. Oh. Toma, eso va clipeado. Pegaron a Kobe Bryant. Oh my god. No puedo creer esto. Aposté $5 en él. Déjalo buscar. Por esto. Papi, hazme una de estas a mí. Chico, yo donqueo. ¿Oíste? Mejor. Porquería. Bustan. Dale, otro. Pa' TikTok. Hey. Spin move. Oh. Y la falla. Ya, no, mano. Que me da gana, dale. Dale, no lo des solo. Que meta gana.
chico, está muy mal. Es que me está ganando. ¿Se acabó? Se sabe que como quiera ganamos nosotros. Se sabe que como quiera ganamos nosotros. En puntos ganaron En punto ustedes. ganamos nosotros, pero como Ricardo no puede. pegaron, Mira,